פיין, אונז האלט מיר דא דף כ"א עמוד א', חלק פון די עמוד וועט פארן, די אנדערע חלק וועט מען זען דעמאלטס. זאגט די הייליגע גמרא גופא אמר זעירי אמר רבי חנינא דם שבישלו אינו עובר עליו. פיין, יעצט אין די תורה שטייט, איך האב נישט דא די פסוק אין די זייט, אבער אין ויקרא פרק י"ז שטייט אז מען טאר נישט עסן קיין דם, און פארוואס טאר מען נישט עסן קיין דם? ווייל דם איז לכפרה, און כדם, וואס? כדם, יא, ווי גייט די פסוק דארט? יא יא, אבער ס'אלץ שטייט דארט, דו האסט מיר געגעבן די די חומש דארט, די תנך? איז די די איסור פון עסן דם, און דאס אז דם איז מכפר, איינס איז א סיבה פארן צווייטן, קוק דא. לשון הפסוק איז אזוי. איש איש מבית ישראל מן הגר גר בתוככם שאכל כל דם, ונשאתי פני בנפש האוכלת את הדם, והכרתי אותה מקרב עמו. כי הנפש הבשר בדם היא, ואני נתתי לכם על המזבח לכפר על נפשותיכם, כי הדם היא בנפש יכפר. על כן אמרתי לבני ישראל כל נפש מכם לא תאכל דם. יא, פשט איז אז די דם איז איז קומט לכפר און וועגן דעם טאר מען עס נישט עסן. so יעצט, לכאורה וואס גייט דא אויסקומען איז, און דאס איז זעירי'ס point, אז דם וואס איז נישט כשר צו מאכן זריקה אויף די מזבח, איז איינער וואס עסט עס איז נישט חייב אויף דעם. איז וועגן דעם איז דם שבישלו, וואס דעמאלטס מצד די דם איז די זעלבע דם, נאר היות דם שבישלו איז נישט כשר, איז נישט כשר לכפר, איז וועגן דעם איז אינו עובר עליו. פרעגט די גמרא, פרעגט די גמרא יתיב רבא קאמר להא לשמעתא, רבא האט פארגעלערנט די זעירי, איתיביה אביי, הקפיא את הדם, איינער האט אנגעווארעמט די דם, ס'איז געווארן אזוי פארגליווערט, ואכלו, און ער האט עס געגעסן, ער האט עס געגעסן אלס א jello אזוי, אוי, וואס? יא, ס'איז ס'איז פארגליווערט, אבער ס'איז געשעטן דורך דעם וואס ס'איז געווארן אנגעווארעמט, הקפיא את הדם, ואכלו, ס'האט געגעסן דם, או שהמחיז החלב וגמעו, אדער ער האט ער האט ער האט אנגעווארעמט חלב, I'm sorry, חלב, און איז ער חייב, כאילו אז אפילו דו וואלסט געמיינט אז דם איז א איסור צו טרינקן און חלב איז א איסור צו עסן, קא משמע לן אז אפילו איינער וואס עסט דם און טרינקט חלב איז אויכעט איז אויכעט חייב כרת. אויב אזוי וואס זעה איך דא? זעה איך דא אז אפילו הקפאת הדם, וואס די דם איז נישט כשר פאר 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 זריקת הדם, ווייל ס'איז אנגעווארעמטע דם, אפילו אפילו הכי איז מען נאך אלץ חייב. זאגט די גמרא לא קשיא כאן שהקפיא באור כאן שהקפיא בחמה. אז ס'ווענדט זיך אויב מ'האט עס אנגעווארעמט אין פייער אדער אנגעווארעמט אין די זון. ווי אזוי איז געווארן jello? איז געווארן אזוי פון פייער, דעמאלטס איז טאקע נישט כשר פאר זריקה און דעמאלטס וועט מען זיין פטור פון דעם רעדט זעירי. אבער אויב עס איז געלעגן אין די זון אביסל און וועגן דעם איז עס געווארן פארגליווערט, דעמאלטס איז נאך אלץ כשר פאר די מזבח און ממילא וועט מען נאך אלץ זיין חייב אויף דעם. זאגט די גמרא פארוואס? וואס איז די חילוק? באור לא הדר, איינמאל עס איז געווארן געקאכט אין פייער גייט שוין קיינמאל נישט צוריק ווערן א נארמאלע consistency פון דם, אבער בחמה איז הדר. זאגט די גמרא, okay, ח. בחמה נמי, לימא, הואיל ואידחי אידחי. אפילו לאמיר זאגן בחמה גייט עס צוריק ווערן א fluid א liquid און דעמאלטס וועט עס זיין כשר אבער ביי קדשים איז דאך דא א כלל אז ס'איז אז הואיל ואידחי אידחי איז אויב אזוי בשעת ווען ער איז געווען jello איז די הלכה דעמאלטס געווען אז מ'קען עס נישט ברענגען אויף די מזבח נאר פארוואס eventually ווען ס'גייט ווערן צעגאנגען עס איז דעמאלטס קען ער שפריצן אויף די מזבח אבער למעשה היות ער האט געהאט א window ווי דארט איז געווען אסור און ביי קדשים איז דאך דא א כלל הואיל ואידחי אידחי זאל עס קיינמאל נישט קענען זיין נאכאמאל ראוי און אויב אזוי אפילו ווען ס'ווערט רינעדיג נאכאמאל זאל עס זיין דחי לגבי קדשים און ממילא פטור לגבי דם. פארוואס? דהא בעו מיניה ר' מני מרבי יוחנן, דם שקרש ואכלו מהו, דם וואס איז נקרש ואכלו מהו, אזוי האט ער געפרעגט פאר רבי יוחנן, וואס האט אים רבי יוחנן צוריק געענטפערט אמר ליה הואיל ואידחי אידחי. איז אויב אזוי איז דיין תירוץ כאן באור כאן בחמה איז נישט גוט, ווייל אפילו בחמה וואס גייט שפעטער נאכאמאל ווערן צוגאנגען איז הואיל ואידחי אידחי. איז אזוי ווי מ'זעט רבי יוחנן זאגט, אישתיק, רבא האט נישט געהאט וואס צו ענטפערן. אמר ליה האט אביי צוריק געזאגט, דילמא, קען זיין מ'קען מחלק זיין צווישן רבי יוחנן און ווי דו ווילסט פארענטפערן זעירי, אז כאן בחטאות החיצונית כאן בחטאות הפנימית. אפשר איז דא א מקום מחלק צווישן חטאות חיצונית און חטאות פנימית. אמר. אדכרתן מילתא, עס מיר דערמאנט א זאך, דאמר רב חסדא, עס מיר דערמאנט א זאך פון רב חסדא, אז וואס? דם שקרש בחטאות, אז דם וואס איז נקרש בחטאות, ואכלו חייב, פארוואס? איי עס איז נקרש, ולקח ונתן אמר רחמנא, והאי בעי לקיחה נתיני, אבער חטאות הפנימי איז ואכלו פטור, וטבל ויזם אמר רחמנא והאי לאו בטבילה, ואזוי. פיין. רבא זאגט פיין האסט מיך דערמאנט וואס רב חסדא האט געזאגט. רב חסדא האט געזאגט אז דם וואס איז נקרש, און די אמת איז לכאורה רעדט מען דא אפילו בשעת די state פון נקרש, נישט דעם אז ס'איז געווארן צוגעהאנגען נאכאמאל. סאו דם שנקרש, אונז גיימיר איינזעצן אז מ'רעדט דם שנקרש בחמה. פיין, איז דם שנקרש בחמה איז אזוי, ער האט זיך ווענדן און אין די current state האט מען געמאכט זריקה אויף דעם, איז אזוי, בחטאות החיצוניות איז עס כשר, פארוואס? ווייל אין די חטאות החיצוניות שטייט ולקח, דאס מיינט מען דארף נעמען און apply ען אויף די מזבח, איז אפילו ווען עפעס איז פארגליווערט קען מען עס נעמען, קען עס נעמען אויך, און ממילא בחטאות החיצוניות ווען ער איז פארגליווערט איז ער ראוי לכפר, און אויב איז ראוי לכפר איז מחייב אפילו בשעת עס איז נקרש קל וחומר ס'ווערט נישט נדחה. בחטאות הפנימית איז דארט שטייט וטבל און מען קען נישט טובל'ען אין jello, איז וועגן דעם איז די הלכה אז דארט טאקע די רגע ס'ווערט נקרש איז ווערט ער אויס אפילו בחמה איז אויב אידכי אידכי און פון דעם רעדט רבי יוחנן. Beautiful. איז אויב אזוי האמיר דא א מהלך. אבער רבא דידיה אמר, אפילו בחטאות הפנימיות איז עס נקרש ואכלו חייב, נישט ווייל ס'איז כשר אזוי צו ברענגען א חטאת הפנימי, נאר הואיל וכנגדו ראוי בחטאות החיצוניות, הייסט עס נישט, הייסט דאס נאך דם וואס איז ראוי לכפר. אמר רב פפא הילכך דם חמור שקרש ואכלו איז אויכעט חייב, הואיל וכנגדו ראוי בחטאות החיצוניות. אויב די גייסט גיין קוקן אז ווילאנג ס'איז דא בלוט, אויב די גדר פון דם גייט זיין אז ווילאנג ס'איז דא דם כמותו, אפילו די דם specifically נישט, אבער אויב איז דא דם כמותו ראוי לכפר, איז אויב אזוי איז דם חמור וואס איינער עסט דם חמור שנקרש, איז אויך גיי איך זאגן אז ס'איז חייב, ווייל היות again נקרש בחמה, דם חמור שנקרש בחמה, עט די הלכה זיין אז היות ס'איז נאך אלץ ראוי לכפר בחטאות החיצוניות, איז אויב אזוי איז איז הייסט עס נישט ווייל אויב רבא זאגט אז דם וואס זאגט רבא? גערעכט, דאס איז דאס איז דאס וואס מ'נעמט דא ארויס, וועגן היות רבא זאגט אז א דם פנימי, וואס א דם פנימי איז נישט נישט קיין בר טבילה אין די current state, איז אויב אזוי פארוואס איז מען חייב ביים עסן? די קרבן, די קרבן איז איז כשר יעצט? ער גייט אמאל זיין כשר? ניין. איי אויב אזוי פארוואס איז מען חייב בחסדי דם? און נישט ראוי לכפר, נאר היות כמותו איז ראוי לכפר בחטאות החיצוניות, איז אויב אזוי זאג איך אז דאס איז, די מין דם איז דם שראוי לכפר, איז אויב אזוי א דם חמור איז אויכעט ווען ער איז נקרש איז אויכעט ראוי לכפר, היות. דאס איז, די point איז אז אויב ס'איז דא איין מין דם וואס זעהט אויס אזוי ווי דער דם וואס איז ראוי לכפר אפילו ס'איז נישט דער דם, אבער אויב ס'איז דא א מין דם וואס זעהט אויס ווי אים וואס קען נאך מכפר זיין, איז די הלכה זיך גייט זיין חייב על אכילתו, אזוי האלט רבא. רב חסדא האלט נישט אזוי, זעירי האלט נישט אזוי, אבער רבא האלט אזוי. Right? זעירי און רב חסדא האלטן נישט אזוי, ווייל זעירי און רב חסדא האלטן אז דם שנקרש בחמה בחטאות הפנימי איז איז מען פטור. רבא האלט נישט אזוי. אבער לויט רבא, וואס רבא האלט יא אזוי, איז גייט דם חמור שנקרש זיין די זעלבע זאך. ס'איז יא דא, פון דעם רעדט מען. פאר דעם האט מען געדארפט זיין דא אין אנהייב. So די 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 פסוק אין די תורה שטעלט צו די איסור פון עסן בלוט מיט די די ברענגן בלוט אויף די מזבח, די צוויי זאכן זענען connected, so וועגן דעם איז פיין. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב גידל אמר זעירי, דם בין לח בין יבש חוצץ, דם איז א חציצה, איינער וואס האט דם אויף זיין הענט און ער טובל'ט זיך איז עס א חציצה, מיתיבי אפילו סיי ס'איז יבש סיי צו ס'איז לח. מיתיבי, הדם והדיו והדבש והחלב. יבשין חוצצין, לחין אין חוצצין. אויב ס'איז יבשין דעמאלטס עס stick ט. אויב ס'stick ט צו די הויט, איז דעמאלטס איז עס יבש. אבער אויב ס'איז א לח, איז דעמאלטס איז עס נישט קיין חציצה. און למעשה אין די פרי איז וואס זאגט זעירי? בין לח בין יבש. דא שטייט לחין אין חוצצין. מראה לא קשיא הא דסריך הא דלא סריך. ס'ווענדט זיך צו ס'איז רינעדיג אדער נישט. אז יא, so די לאך, די לאך איז אזוי, אויב ס' stick ט, אויב ס'איז sticky, פשט איז, ס'האט אנגעהויבן זיך אויסטריקענען שוין, און ער ווערט sticky, א דיקערע consistency אפילו technically איז נאך לח, אבער אויב איז ער, אויב איז ער, אויב יא, אויב איז ער געדעכט און sticky, איז דעמאלטס איז ער חוצץ, אבער אויב נישט, איז, אויב אויב איז ער אינגאנצן לח איז דעמאלטס איז נישט חוצץ. תמלח, גיימיר צוריק צו די מצוה פון זאלצן קרבנות. שטייט במלח תמלח, יא? תמלח למאי אתא? ליגט די טעם. שטייט דאך שוין במלח. במלח יכול תבנאי. וואס מיינט תבנאי? קיינער ווייסט נישט. אבער ס'מיינט זיכער heavy, לכאורה, אזוי גייט אויסקומען. יכול תבנאי, אז מ'זאל ממש ממש דארף עס זיין מורא'דיג heavy, תלמוד לומר תמלח. תמלח, אבי אבי מ'זאלצט. מראי תמלח יכול במי מלח אפילו אין זאלץ וואסער, תלמוד לומר במלח, ס'דארף זיין א מלח ממש. ולא תשבית, וואס מיינט ולא תשבית? אז מלח הבא, אז הבא מלח שאינו שובתת, אז מ'דארף ברענגען מלח וואס איז available אין אלע seasons פון די יאר, וואס איז אייביג דא available, ווייז איז איז מלח סדומית, sea salt, sea salt איז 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 אייביג דא, און און דעם לכתחילה זאל מען ברענגען אזא מין מלח שאינו שובתת, ס'איז אייביג דא sea salt, איז דאס זאל מען ברענגען, דאס איז די מצוה, און מנין שלא מצא מלח סדומית שמביא מלח אסטרקנס, אז מען זאל ברענגען אסטרקנס, וואס דאס איז salt פון א mine, דאס איז נישט salt פון די ים, יא salt פון די ים איז basically אז מען נעמט מען נעמט וואסער פון די פון די ים, ס'איז פול מיט זאלץ, מען שפרייט עס אויס אין די זון, און די וואסער evaporate, בלייבט מען איבער מיט די זאלץ, אזוי מאכט מען sea salt, איז דאס איז אייביג דא, ס'איז אייביג דא וואסער, ס'איז אייביג דא דאס, איז כנראה די mines איז I don't know, I guess מ'קען נישט מיינען א גאנץ יאר, איך ווייס נישט די ווארט. אבער כפנים, אבער אויב לכתחילה דארף מען ברענגען מלח סדומית. אויב מ'קען נישט ברענגען מלח סדומית קען מען ברענגען אפילו פון א mine אויך, איז אויך כשר. ווי זעט מען דאס אין די פסוק? תלמוד לומר תקריב, תקריב כלשהו. אבי, אבי מ'ברענגט זאלץ. וואס נאך דרש'ט מען תקריב מכל מקום, פון יעדע פלאץ. תקריב אפילו בשבת, תקריב אפילו בטומאה. פיין, אפילו בשבת, אפילו בטומאה, אז ס'איז אלץ א חלק פון די עבודה. Okay. Okay, דאס זענען די דינים פון די מלח. דארף נישט לייגן טבעוני, דארף לייגן אביסל, לכתחילה מלח סדומית, ס'איז נישט מעכב, אפילו שבת, אפילו בטומאה, און יא. נישט מיין מלח. זאגט די גמרא, מאי טבעוני? וואס מיינט טבעוני? אמר רבא בר עולא, הכי קאמר יכול יטבוננו, כתבן בטיט, מ'זאל עס מאכן אזוי געדעכט, זוי ווי שטרוי אין ליים. אמר ליה אביי, אי הכי יטובעננו מיבעיא. נו, נישט אלא אמר אביי, יכול יעשנו כבנין, זאלסט מאכן אזוי ווי א בנין, מורא'דיג heavy, שורה על גבי שורה. אמר ליה רבא אי הכי יבננו מיבעיא. אלא אמר רבא יכול טבעינוי, וואס מיינט מאי טבעינוי? אמר רב אשי יכול יתן בו טעם כבינה, אז מען זאל געבן ממש א משהו אזוי ווי שכל, שכל, דא א גרויסע מענטש, האט אביסל ביסל שכל, א sprinkle, דאס איז גענוג, א מענטש דארף נישט מער ווי א sprinkle, אבער איך וואלט געוואלט מיינען מען זאל געבן אזוי ווייניג, תלמוד לומר תמלח, מען דארף געבן אביסל מער. אזוי כיצד הוא יוצא, מביא עיבה, מען ברענגט די עיבה, ונותן עליו מלח, מען לייגט זאלץ אויף איין זייט, וחוזר והופכו, און מען דרייט עס איבער, ונותן עליו מלח, און מען לייגט עס אויף די אנדערע זייט, ומילאהו, finished, מען לייגט, מען לייגט א layer זאלץ אויף איין זייט, דרייט עס איבער, מען לייגט א layer זאלץ אויף די אנדערע זייט, און you're good to go. אמר אביי, וכן לקדירה. די זעלבע זאך ווען מען כשר'ט א שטיקל פלייש, מען דארף ארויסנעמען די בלוט דערפון, מען כשר'ט פלייש, דארף מען אויך לייגן זאלץ אויף די זעלבע אופן, אז מען דארף נישט מגזם זיין מיט די זאלץ, יעצט again, נישט מי מלח, עס טאר נישט זיין אין brine, brine איז נישט גענוג, ס'קען נישט זיין א sprinkle, און ס'קען נישט זיין, עס דארף נישט זיין כבנין, וואס יא? א layer זאלץ אויף איין זייט, דריי עס איבער, א layer זאלץ אויף די אנדערע זייט, און that's it, עס איז כשר'ע פלייש. פיין, תנו רבנן, מלח שעל גבי העיבה, די מלח וואס איז אויף די עיבה וואס מען גייט ארויף נעמען פון די מזבח מועלין בו, מען איז מועל אין די זאלץ, שעל גבי הכבש ושל ראש של מזבח, עס געווען stations ווי דארט האט מען געזאלצן די קרבנות, איז יענע זאלץ וואס אין די piles פון די זאלץ ווי דארט האט מען געזאלצן, די זאלץ איז מען נישט מועל. אמר ר' מתנה מאי קרא, ווי ווייסט אז מען איז מועל אין די זאלץ וואס איז אויף די עיבה, והקרבתם לפני ה' והשליכו הכהנים עליהם מלח. און די כהנים זאלן לייגן זאלץ אויף דעם, ואלו עושים עולה להשם, און אותם, דהיינו די פלייש מיט די זאלץ, זענען א עולה להשם, שטייט דא אז די זאלץ איז אויך די עולה להשם, און ממילא איז מען מועל אין דעם, תנן התם, שטייט אין די משנה, על המלח ועל העצים, שיהו כהנים נושאים בהם, בית דין האט געמאכט א תנאי אז געוויסע זאכן וואס מען האט געקויפט פון הקדש געלט, אז כהנים זאלן מעגן הנאה האבן דערפון, און ממילא ווען א כהן האט מועל געווען אין געוויסע זאכן, איז א כהן האט הנאה געהאט האט ער נישט מועל געווען אין דעם. וואס זענען זיי? צוויי פון די זאכן אויף די ליסט זענען די זאלץ און די האלץ. אמר שמואל, לא שנו אלא לקרבנם, אבל לאכילה לא. וואס הייסט כהנים מעגן הנאה האבן דערפון? אז א כהן גייט ברענגען זיין אייגענע קרבן קען ער נעמען זאלץ פון די pile, אבער צו ער זאל עס קענען נעמען און עסן מיט זיין פלייש, וועלכע פלייש? די פלייש וואס די תורה האט אים געגעבן רעכט צו עסן פון א קרבן חטאת, לאמיר זאגן, א כהן טאר נישט נעמען זאלץ פון די pile וואס איז designated צו נעמען די station דארט וואס מען לייגט און מען זאלצט די קרבנות צו לייגן אויף די מזבח, ער טאר נישט נעמען דערפון און און sprinkle ען אויף זיין פלייש וואס ער גייט roast ן זיך צו עסן. אזוי לערנט שמואל. איז קא סלקא דעתך, די גמרא פארשטייט יעצט אז מאי לקרבנם, למלוח קרבנם, אז וואס וואסערע רעכט האט א כהן אין די זאלץ צו זאלצן זיין קרבן, און וואס מיינט עס האט נישט קיין רעכט לאכילה, לאכילה איז קדשים. זאגט די גמרא דאס איז א פראבלעם, ווייל השתא למלוח עורות קדשים יהבינן, צו זאלצן די עורות פון קדשים וואס דאס קענען די כהנים פריוואט נעמען, איז דאס מעג מען, לאכילת קדשים לא יהבינן, אכילת קדשים איז א מצוה. ניין, אבער ס'איז אין די בית המקדש. אבער פון די fact אז מ'קען נעמען די זאלץ וואס מ'קויפט פון הקדש געלט, און מ'מעג נעמען פון די זאלץ מעבד זיין עורות קדשים, דאס מעג מען יא. אבער צו עסן עורות קדשים, צו עסן קדשי קדשים דאס טאר מען נישט. ווי ווייסט מען אז מ'מעג? דתניא, נמצאת התאומה בשלושה מקומות שהמלח נתונה. דריי, עס זענען דריי stations פון זאלץ, בלשכת המלח, על גבי הכבש, ובראש המזבח. וואס האט מען געטון אין יעדע פלאץ? בלשכת המלח ששם מולחין עורות קדשים. דארט האט מען געזאלצן די עורות קדשים, מען האט עס באארבעט. על גבי הכבש ששם מולחים את האיברים. בראשו של מזבח ששם מולחים הקומץ והלבונה הקטורת מרחת כהנים מרחת כהן משיח מרחת נסכים ועולת העוף. פיין. איז דאס זענען די דריי stations. איינס איז אין לשכת המלך, איינס איז אויף די כבש וואס דארט האט מען געמאכט אלע קרבנות, און די אנדערע איז בראשו של מזבח. זעסטו אבער אז ס'איז געווען א לשכת המלך. וואס? בראש המזבח האט מען שוין מקריב. יא אבער ס'דא געוויסע זאכן, נישט די נארמאלע פלייש און אברים, דאס האט מען געזאלצן אויף די כבש. אבער א מנחה, לאמיר זאגן די קומץ, די לבונה, די קטורת, די מנחת כהן, די אלע זאכן, דאס האט מען נישט געזאלצן אויף די כבש צוזאמען מיט די אלע בלוטיגע אברים, דאס האט מען געזען לכאורה א cleaner ע pile פון זאלץ, וואס דאס דארט האט מען געזאלצן די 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 אלע אנדערע זאכן, די מנחות מיט די מיט די אנדערע זאכן. מנחות האט מען נישט געדארפט זאלצן, מען האט נאר ארויף געלייגט זאלץ, דאס איז מען דארף ארבעטן און זאל אריין גיין ארויס נעמען די. so יא, נאכאמאל, מען האט נישט געדארפט מורא'דיג זאלצן אויך נישט. וואס מיינט זאלצן אויף די כבש אויף די פלייש? מען האט געלייגט א layer זאלץ אויף די top און א layer זאלץ אויף די bottom. יא, אבער אפילו כשר'ן chicken איז אויך, כשר'ן chicken דארף מען זיכער מאכן ס'דארף נישט זיין געדעכט, ס'דארף זיין א layer פון איין זייט און א layer פון די אנדערע זייט. איז גערעכט ס'איז heavier ווי דאס, אבער ווען מען זאלצט זאכן דארף מען אזוי זאלצן. יעצט על כל פנים אבער איז געווען דריי piles פון זאלץ. איינס אין די צימער, וואס דארט האט מען געזאלצט די עורות, איינס אויף די כבש, און איינס בראש המזבח. וואס אונז נעמען ארויס דערפון איז אז ס'איז געווען א לשכת המלח וואס דארט האבן די כהנים געהאט רעכט צו נעמען די זאלץ און מולח זיין עורות קדשים. איז אויב דאס מעג מען, פארוואס זאלן זיי נישט מעגן זאלצן די קרבנות וואס זיי עסן? אלא מאי, פרעגט די גמרא, לקרבנם גייט מיינען לאכילת קרבנם, ומאי לאכילה, אכילת חולין. יא, איז אויב אזוי וואס גייסטו זאגן? אז די כהנים מעגן נוצן די זאלץ אויף די כבש צו וואס טון? צו זעצן זייער קרבנות, זאלצן זייערע קרבנות, און וואס טארן זיי נישט? עסן חולין. זאגט די גמרא, חולין, פשיטא מאי בעי התם? וואס זוכט חולין אין די בית המקדש? אמר אף על גב דאמר מר יאכלו. אז וואס מיינט יאכלו שיאכלו עם החולין ותרומה כדי שתהא נאכלת על השובע, אז כהנים וואס עסן קרבנות איז קענען עס עסן צוזאמען מיט חולין און תרומה, אפילו הכי מלח דקדשים לא יהבינן להו, מלח וקרבנות דאס דאס נישט, so אפילו דו מעגסט עסן דיינע קרבנות מיט חולין, אבער זאלץ פון די קרבנות זאלסטו נישט נוצן פאר דיין חולין. אמר ליה רבינא לרב אשי הכי נמי מסתברא, פארוואס דאי סלקא דעתך מילא קרבנות? פארוואס זאל א כהן, ער מעג כהן מעג עסן חולין? ער מעג, אבער ער טאר נישט נוצן די זאלץ פאר קרבנות. יא, ער טאר נישט נוצן די זאלץ אין די הייליגע פון קדשים און שפריצן אויף און זאלצן די חולין. Exactly, דאס דאס וואס ס'שטייט דא. זאגט די גמרא, מאי טעמא? פארוואס? דאי סלקא דעתך מילא קרבנים למלוח. טעם, זאגט די גמרא אזוי, ווייל ווייל אויב די זאגן אנדערש, יא, אויב די זאגן אז אז וואס טאר מען נישט, אז זיי טארן נישט זאלצן זייערע קרבנות, דאס מאכט נישט קיין sense. טעם, איז פארוואס מעגן זיי? פארוואס מעגן זיי זאלצן זייערע קרבנות? טעמא דאיתנהו בית דין, הא לא איתנהו בית דין לא. פארוואס מעגן זיי זאלצן זייערע קרבנות? ווייל בית דין האט געמאכט א special תנאי אז זיי מעגן, השתא לישראל יהבינן, פאר ישראל'ס קרבן מעג מען נוצן זאלץ, לכהנים לא יהבינן. און פאר כהן'ס קרבן טאר מען נישט, וואס דארף מען נישט? דתניא יכול האומר הרי עלי מנחה, איינער וואס זאגט הרי עלי מנחה יביא מלח מתוך ביתו, וואלסטו געוואלט מיינען אז א ישראל וואס זאגט הרי עלי מנחה זאל דארפן ברענגען זאלץ פון זיין הויז כדרך שמביא לבונה מתוך ביתו, ער דארף אליינס sponsor ן די, נאכאמאל, די לבונה דארף ער אליינס ברענגען. נו, איז דא א הוה אמינא, וואלסטו געוואלט מיינען ער זאל. לבונה איז frankincense מיין איך. ס'איז א, ס'איז א type mineral. ס'איז אזא spice אזא. ס'איז איינע פון די ingredients אין די קטורת. ס'איז איינע פון די ingredients אין די קטורת, איינע פון די זאכן אין די מנחה. יא. ס'איז א ווייסע, ווייסע שטיין דערויף. יא, ס'איז א בשמים, מ'נוצט עס פאר בשמים אויך. מ'קען עס לייגן אויף, אויף אזא, אויף מגמר, מגמר. So, די הלכה איז אז איינער וואס איז מנדב א מנחה דארף נישט ברענגן, זאל נישט ברענגן זאלץ פון דערהיים. לבונה דארף ער ברענגן. יא, ווען מ'זאגט אז מ'ברענגט פון דערהיים, איז נישט אויף זיין הויז, ער קען עס קויפן אין די בית המקדש, אבער ס'דארף זיין זיינס. יעצט, איז אזוי, שטייט אזוי, יכול, האומר הרי עלי מנחה יביא מלח מתוך ביתו כדרך שמביא לבונה מתוך ביתו. ער זאל ברענגען מלח מתוך ביתו, כדרך שמביא לבונה מתוך ביתו ודיני, נאמר הביא מנחה, ונאמר והביא מלח, די תורה זאגט מען זאל ברענגען א מנחה, און די תורה זאגט מען זאל ברענגען מלח, ונאמר אה, איך בין, מיין קאפ איז נישט דא. נעם הביא מנחה והביא מ, נעם הביא מנחה והביא מלח, די פסוק זאגט מ'זאל ברענגען א מנחה און חלק פון דעם איז מלח. ונאמר הביא מנחה והביא לבונה, איז נו, מה לבונה מתוך ביתו, אף מלח מתוך ביתו. זאגט מיר okay, איך הער וואס דו זאגסט, אויב גלייך לדרך זה, מ'קען גיין די אנדערע וועג. נאמר הביא מנחה והביא מלח. ונאמר הביא מנחה והביא עצים. יא, ווייל די מנחה דארף דאך צוקומען צו די עצים. איז מה עצים משל ציבור, אף מלח משל ציבור. איז אונז זעמיר דא stuck. די תורה זאגט אז מ'דארף דא ברענגען מלח, I'm sorry, די תורה זאגט מ'דארף ברענגען א מנחה, מען דארף ברענגען לבונה. יעצט, כדי מען זאל קענען ברענגען די מנחה, דארף זיין עצים אויך. איז דאס איז פשוט אז עצים דארף איך נישט אליין ברענגען. דאס איז פשוט אז לבונה דארף איך יא אליינס ברענגען. איז די תורה זאגט אויך ביי מנחה מען דארף ברענגען זאלץ. יעצט זאלץ, גיי מיר אים מדמה זיין צו לבונה וואס איך דארף יא ברענגען פון דערהיים, אדער גיי איך אים מדמה זיין צו די צו די האלץ וואס איך דארף נישט ברענגען פון דערהיים. זאגט די גמרא נראה למי דומה. לאמיר זען צו וועם איז ער מער דומה. זאגט די גמרא אזוי, דנין דבר הנוהג בכל הזבחים ודבר הנוהג בכל הזבחים. מען זאל מדמה זיין זאלץ וואס איז נוהג בכל הזבחים צו האלץ וואס איז נוהג בכל הזבחים, ואל תוכיח לבונה שאינה נוהגת בכל הזבחים. ס'קומט נישט אריין מדמה צו זיין די מלח, יעצט מלח איז נישט, ס'איז נישט סתם מדמה זיין, פשט איז אזוי, לאמיר אנקוקן די מהות פון מלח, וואס איז די מהות פון מלח? איז ער א local מנחה ענין? אויב איז ער local מנחה קען איך אים compare ן צו לבונה, אבער אויב איז ער נישט local מנחה איז דעמאלטס איז ער א general phenomenon, איז אויב איז ער א general זאך איז דעמאלטס דארף איך אים אנקוקן אזוי ווי איך קוק אן די אנדערע זאכן, יעצט האלץ דארף מען ביי אלע קרבנות, קען נישט ברענען אן דעם, זאלץ דארף גייט אויך ביי אלע קרבנות, איז אויב אזוי זאלץ איז אין די category פון האלץ, קומט נישט אריין מיט לבונה. גמרא ניין, ער קלאכט על דרך זו. דנין דבר הבא עמה בכלי אחד ודבר הבא עמה בכלי אחד, ואל יוכיחו עצים שאין בהם כלי אחד. גמרא ניין, קוק אויף די כלי שרת. אין די כלי שרת לייגט מען אריין מעהל, שמן, לבונה און זאלץ. איז אויב אזוי איז ער איז א חלק פון די מנחה. ער איז נישט א חלק פון די מזבח, ער איז א חלק פון די מנחה. קענסט אים נישט מדמה זיין צו די זאלץ, די I'm sorry צו די האלץ. די האלץ איז א חלק וואס די בית המקדש דארף צושטעלן. יא, דאס איז אזוי ווי די heating, יא, און די air conditioner וואס די בית המקדש דארף צושטעלן. איך דארף נישט ברענגען מיין פריוואטע air conditioner ווען איך קום אין בית מדרש, אבער דיין טלית און תפילין דארפסטו אליין ברענגען, right? דאס איז דיין אייגענע זאך. ווען דו ברענגסט א מנחה און די זאלץ גייט אריין אין די כלי שרת, איז עס פון די זאכן וואס דו דארפסט אליין ברענגען, עס האט נישט מיט די זאלץ, מיט די האלץ. איז אונז זעמיר stuck. סברות wise קומען דא דרייען, ס'איז גענוג similar צו לבונה, ס'איז גענוג similar צו עצים, אונז האבן נישט קיין הכרעה. נו וואס טוהן מיר דא? תלמוד לומר האמיר א פסוק ברית מלך עולם היא. ולהלן אומר בית בני ישראל ברית עולם. מה להלן ביי די עצים משל ציבור, אף כאן משל ציבור. אמר ליה רב מרדכי לרב אשי, הכי קאמר רב שישא בריה דרב אידי לא נצרכא אלא לבן בכרי. מען דארף האבן דעם פסוק. איז אויב אזוי ווי זעמיר צוגעקומען? איז אויב אזוי זעמיר צוגעקומען אז מען קען נישט לערנען אנדערש ווי אונז לערנען יעצט, איז לכאורה מוז מען לערנען אז אונז האמיר דאך געהאט א קשיא, אין די הוה אמינא ווי אונז האמיר געלערנט אז די זאלץ איז געווען מותר נאר פאר א כהן, אין די הוה אמינא האט מען געוואלט זאגן אז אז נאר פאר א כהן צו זאלצן זיינע קרבנות, זאגט די גמרא, זאלצן זיינע קרבנות, איך פארשטיי נישט, אבער א ישראל ווען ער ברענגט א מנחה, וועמענס זאלץ נוצט ער? די בית המקדש'ס זאלץ, און פארוואס זאל א כהן נישט ברענגען? פארוואס דארף איך האבן א פסוק, פארוואס דארף איך האבן א תנאי בית דין זאל מתיר זיין די כהן עס צו נוצן? און אונז האמיר established ביז יעצט אז א ישראל ווען ער ברענגט א מנחה דארף ער נישט ברענגען מלח מתוך ביתו, דאך האב א פסוק אז די מלח שטעלט די בית המקדש צו. פיין, אבער די מקור פון מלח שטייט ביים איז אויב אזוי איז זאגט די גמרא וואס איז געווען אונזער הוה אמינא בכלל? זאגט די גמרא לא נצרכא אלא לבן בכרי דתנן רבי יהודה דתנן אמר רבי יהודה העיד בן בכרי ביבנה אז בן בכרי האט געזאגט עדות אז כל כהן ששוקל אינו חוטא, אז א כהן וואס ברענגט א מחצית השקל איז נישט קיין חוטא, פשט איז אזוי אז לעולם כהנים דארפן נישט ברענגען קיין מחצית השקל, אבער אויב ער ברענגט ער מעג, איז נישט קיין חוטא, אמר ליה רבי יוחנן בן זכאי לא כי אלא כל כהן שאינו שוקל חוטא. מען ציילט נישט די לווים. די לווים האבן נישט געציילט צוזאמען מיט כלל ישראל. כהנים זענען לווים. און ממילא איז אזוי. בן בכרי האט געזאגט אז כל כהן ששוקל אינו חוטא. ער דארף נישט. אויב אויב האט ער, לאזט מען אים. און רבי יוחנן בן זכאי זאגט ניין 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 ער מוז. און אויב נישט איז ער יע א חוטא. כל כהן שאינו שוקל חוטא, אלא שהכהנים דורשין מקרא זה לעצמן, וכל מנחת כהן כליל תהיה לא תאכל. אז די שטייט אין די פסוק אז די אז די מנחה פון א כהן איז כליל תהיה, מען עסט עס נישט. מען ווערט פארברענט. הואיל ואומר ושתי לחם ולחם הפנים שלנו, היכן נאכלים? נו. איין מינוט. אה. פשט אזוי. די כהנים האבן א אינטערעסאנטע חשבון. כהנים זאגן אזוי. פון ווי קויפט מען די לחם הפנים? ווער קויפט עס? די לחם הפנים, די שתי לחם. ווער קויפט עס? ווער צאלט פאר דעם? די ציבור, די קאסע. ווי האט די קאסע געלט? מחצית השקל. איז יעדער וואס געבט אריין אין די קאסע איז א שותף. יעצט, אויב די כהן האט אריינגעלייגט געלט אין די קאסע, איז ער א שותף. קומט אויס אז די לחם הפנים איז א מנחת כהן. אויב איז ער א מנחת כהן, ווי מעג מען עס עסן? און פון דעם וואס די תורה זאגט אז די לחם הפנים און די שתי לחם און די עומר עסן די כהנים, מוז זיין אז עס איז נישט קיין מנחת כהן, אויב עס איז נישט קיין מנחת כהן, מוז זיין אז א כהן געבט נישט קיין מחצית השקל. די שטיקל תורה האבן די כהנים devised כדי זיך צו פטר'ן פון מחצית השקל, אזוי זאגט רבי יוחנן בן זכאי. א כהן עסט לחם הפנים, שטימט? ווער צאלט פאר די לחם הפנים? די קאסע. ווער געבט געלט פאר די קאסע? די אידן. די כהנים געבן אריין געלט אין די קאסע? אויב יא, אויב יא איז ער א שותף. I mean, אויב יא איז ער א שותף. אויב אזוי קומט אויס אז די לחם הפנים איז א מנחת כהנים. מנחת כהנים מיט די הלכה איז עסט מען נישט. ווי קען מען עסן די לחם הפנים? ולבן בכרי, איז וואס ענטפערט בן בכרי צו די דאס? כיוון דלכתחילה לא מחייב לעשיה, אה, איין מינוט, פרעגט די גמרא, לבן בכרי, כיוון דלכתחילה לא מחייב לעשיה, כמעשה נמי חוטא, דקא מעייל חולין לעזרה, איך מיין איך פארשטיי נישט, אויב בן בכרי האלט אז די כהנים זאלן נישט ברענגן מחצית השקל, טארן זיי נישט ברענגן מחצית השקל, פארוואס? ווייל ווען זיי לייגן אריין מחצית השקל האט עס נישט קיין דין פון פון קדשים, ס'איז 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 חולין. אויב אזוי ווען מ'גייט יעצט קויפן א לחם הפנים און א קור און א תמיד, whatever מ'קויפט דערפון, איז דא א חלק השותפות אין דעם וואס איז נישט וואס איז נישט וואס באלאנגט נישט וואס איז נישט קיין חיוב, און אויב ס'איז נישט קיין חיוב איז עס א שטיקל חולין בעזרה. גמרא דמייתי מוסר לון לציבור, אז זיי ברענגען עס זענען עס זענען עס זיי געבן עס אוועק פאר די ציבור. סלקא דעתך אמינא כי זכו ליה רחמנא לישראל דאית להו לשכה לכהנים דלית להו לשכה לא זכו להו רחמנא קא משמע לן. איין מינוט, גיב מיך א מינוט. אה, איין מינוט. איז יעצט גייען מיר צוריק צו די צו די דאס. איז וואס וואלט געווען די הוה אמינא? איז אזוי. זאגט די גמרא אזוי, לויט בן בכרי, דארפן מיר צוריק גיין צו די תירוץ פון די גמרא. לויט בן בכרי וואס האלט אז כהנים האבן נישט קיין לשכה, פשט זיי האבן נישט קיין חלק אין די, זיי האבן נישט קיין חלק אין די אין די זאלץ. איין מינוט, לאמיר לאמיר דא האלטן א חשבון, איין מינוט. פשט איז אזוי, די ישראלים וואס זיי האבן געצאלט פאר די זאלץ, קען זיין זיי קענען נוצן די זאלץ, זיי האבן געצאלט דערפאר, עס איז זייער מחצית השקל, זיי זענען א חלק אין די לשכה. לויט בן בכרי וואס האלט אז די כהנים געבן נישט קיין מחצית השקל איז זייער גוט, אבער איז פאר דעם דארף איך האבן א ברייתא, איך וואלט געהאט א הוה אמינא צו זאגן אז א ישראל וואס האט א חלק אין די זאלץ ער קען נוצן די זאלץ פאר זיינע קרבנות אבער כהנים וואס זיי האבן נישט געגעבן קיין מחצית השקל זיי האבן נישט קיין זיי האבן נישט contributed צו די זאלץ ממילא זאלן זיי נישט מעגן נוצן די זאלץ פאר זייערע קרבנות, קא משמע לן א עקסטערע פסוק א תנאי בית דין אז כהנים מעגן יא האבן פון די זאלץ. איז פשט איז אז אונז האבן דא צוויי מהלכים צו לערנען, אין הכי נמי די גמרא לכאורה איז אפגעפאלן דערפון, אבער אונז האבן געהאט א הוה אמינא ווי אזוי צו פארשטיין די הלכה פון שמואל מסביר זיין די משנה אין שקלים אויף צוויי אופנים. ס'איז געשטאנען אין משנה אין שקלים אז ס'איז געווען א תנאי בית דין אז די כהנים זאלן מעגן הנאה האבן פון די זאלץ, אונז האבן געוואלט וויסן פארוואס דארף מען האבן א וואס וואס און זאגט שמואל אז זיי מעגן הנאה האבן דערפון נאר פאר קרבנות און נישט צו עסן. וואס מיינט קרבנות וואס מיינט עסן האבן מיר געהאט צוויי מהלכים אדער מיינט קרבנות פאר זייערע עכטע קרבנות און עסן מיינט פאר קדשים. און פאר דעם האבן מיר געהאט א קשיא, פארוואס זאל א כהן נישט מעגן נוצן זאלץ פאר קרבנות ווען א ישראל מעג יא? און די תירוץ איז געווען אז עס גייט לויט בן בכרי וואס זאגט אז מען געבט נישט קיין מחצית, אז כהנים געבן נישט קיין מחצית השקל, מילא האבן זיי נישט געצאלט פאר די זאלץ, און אויב אזוי וואלט געווען א הוה אמינא אז זיי זאלן נישט מעגן נוצן די זאלץ פאר זייער אייגענע קרבנות. קא משמע לן אז מען אז א עקסטערע פסוק אז זיי מעגן יא, א תנאי בית דין אז זיי מעגן יא. די אנדערע מהלך איז געווען ניין, אז לעולם כהנים קענען נוצן די זאלץ פארן עסן קדשי קדשים אויכעט. און וואס מיינט לאכילה? אז זיי טאר עס נישט עסן מיט די חולין וואס זיי מעגן יא עסן, מען מעג עסן חולין מיט קדשים, אבער די זאלץ זאלן זיי נישט נוצן פאר די חולין. לאמיר גיין די גמרא ווייטער. עצים דפשיטא ליה לתנא דמשל ציבור מנלן. פאר די תנא איז פשוט אז די עצים קומען משל ציבור. ווער האט אים געזאגט? די תנא. יכול, האמר הרי לו עולה. יביא עצים מתוך ביתו כדרך שמביא נסכים מתוך ביתו. ס'וואלט געווען א הוה אמינא אז זאל ברענגען עצים מתוך ביתו, יא מ'דארף דאך צוזאמען מיט די עולה דארף דאך ברענען, וויאזוי ברענט עס? מיט האלץ. נו, עס וואלט געווען א הוה אמינא אז זאל דארפן ברענגען האלץ מיט יעדע קרבן, אזוי ווי מ'דארף ברענגען די נסכים. תלמוד לומר על העצים אשר על האש אשר על המזבח. מה מזבח משל ציבור אף עצים ואש משל ציבור. דברי ר' אליעזר בר' שמעון. ר' אלעזר דברי ר' אלעזר בר' שמעון. ר' אלעזר בן שמוע אומר, מה מזבח שלא נשתמש בו הדיוט, אף עצים ואש שלא נשתמש בהם הדיוט. א אנדערע סברה, א אנדערע דרש. אזוי ווי א מזבח איז שלא נשתמש בהם הדיוט, וואס א הדיוט האט נישט קיין נוצן אין דעם, אזוי אויך עצים ואש וואס א הדיוט האט נישט קיין נוצן אין דעם. מאי בינייהו? וואס איז די חילוק צווישן די צוויי מהלכים? איכא בינייהו חדתא ועתיקא. איין מינוט, איכא בינייהו חדתא, צו מען זאל דארפן האבן נייע האלץ, וואס הייסט נייע האלץ? האלץ וואס מען האט נישט וואס א הדיוט האט נישט געטון קיין מלאכה אין דעם, איז אזוי, לויט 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 די ערשטע טעם איז די ווארט נישט לא נשתמש בהם, ס'איז א באלאנג של ציבור, יעצט אויב איז דא דא האלץ וואס מען האט געטון מיט דעם עפעס א מלאכה, און יעצט באלאנגט עס פאר די ציבור, איז no problem איז גוט, לויט רבי אלעזר בן שמוע איז נישט גענוג, איז עס דארף זיין שלא נשתמש בהם הדיוט. גמרא ועתיקא לא, ס'איז נישט כשר צו נוצן האלץ וואס מ'האט געטון מיט דעם א מלאכה, והכתיב ויאמר ארוונה אל דוד יקח ויעל אדוני המלך טוב בעיניו, ראה הבקר לעולה והמרוגים וכלי בקר לעצים. איז לכאורה איז דא ארוונה וואס עיין שם שם אין די שיעורים סוף שמואל, דעם איז דאס קען זיין אין דברי הימים, ניין דאס איז אין שמואל, ס'איז דא ענדליכע פסוקים אין דברי הימים, אבער ארוונה היבוסי וואס דוד המלך האט געקויפט פון אים די area וואס איז היינט הר המוריה, מיין איך ס'איז הר הבית, איז דוד המלך האט עס געקויפט פון ארוונה היבוסי, און ער האט געהאלטן, ארוונה האט ער געהאלטן אינמיטן אקערן, און האט געזאגט פאר דוד, איך פארקויף דיך די גאנצע מעשה, קענסט נעמען די אקסן פאר א קרבן, קענסט נעמען די. אקער כלים צו מאכן די פון האלץ פון די מזבח, און טו וואס דו דארפסט טון מיט דעם. נו, זעסטו אז אז מ'האט גענוצט אלטע, איז ווי קען רבי אלעזר בן שמוע זאגן אז אז ס'דארף זיין נייע? די גמרא, הכא נמי בחדתא, ס'איז געווען נייע, מאי מוריגין? אמר עולא, ס'איז געווען אלט, די מוריגים כנראה האט מען נאכנישט געהאט גענוצט. אונז האמיר פארשטאנען אז ער האט געהאלטן אינמיטן אקערן, ער האט גענוצט, ער האט געזאגט אז דער וואס איז דא, זאגט די גמרא ניין, אין די זייט איז געווען א נייע וואס מען האט נאכנישט געהאט גענוצט. גמרא, וואס איז מוריגים? אמר עולא, מטה של תרבל. זאגט די גמרא, מורא'דיג, שכוח פאר די העלפ, מאי מטה של תרבל? מאי מטה של תרבל? אמר רב יהודה, איז די קרקס די דשא די שטאט. איז די גמרא האט געוואוסט וואס דאס מיינט, יעצט אונז ווייסן מיר נישט וואס דאס מיינט אויך נישט. אבער ס'מיינט basically די אזא platform וואס האט א bunch פון שטעכעדיגע ציינער וואס קומען ארויס דערפון, און מיט דעם וואס מיט דעם דרעשט מען די תבואה. אמר עולא, יא האמיר שוין געזען, אמר רב יוסף, מאי קרא, הנה שמתיך למורג חרוץ, חדש בעל פפיות תדוש הרים. פיין, איז פיין, beautiful, זעט מען אז א מורג איז עפעס וואס מען נוצט צו דרעשן. דאס איז בעצם די היינטיגע דף. אונז האבן נישט קיין מנין, איך האב א שטארקע תאווה ווייטער צו גיין. וואס וועט זיין? איך האב געמיינט מען דאווענט א קוואדער צו אכט. אה! דאס איז א גרויסע פראבלעם דעם מיינען. דעם מיינען? יא. מיינען, הא? יא. זאל מען גיין אביסל ווייטער און זאל מען ערקלערן נישט קיין מנין? נישט די הייליגע משנה. ס'וועט אנקומען נאכאמאל, יעצט איז דא וויפיל? יעצט איז דא זעכציג פראצענט. אין די נעקסטע פינף מינוט איז א מנין. יא? יא. זאגט די הייליגע משנה נתערב קומצו בקומץ חברתו במרחץ כהנים במרחץ כהן משיח במרחץ נסכים כשרה. אויב די קומץ האט זיך אויסגעמישט מיט א אנדערע קומץ, אויב די קומץ פון איין קרבן האט זיך אויסגעמישט מיט די אנדערע קרבן, אדער מיט א אנדערע קומץ, אדער מיט א מרחץ כהנים, מיט א מרחץ כהן משיח, מיט א מרחץ נסכים, וואס אלע די זאכן איז די הלכה איז אז מען ברענגט ארויף גאנץ אויף די מזבח און מען פארברענט עס, כשרה. וואס סוף כל סוף מ'איז מקריב אלע פון די זאכן anyway. עס קומט אויף די זעלבע פלאץ. יא. רבי יהודה אומר, במרחץ כהן, במרחץ כהן משיח, במרחץ נסכים פסולה, אויב ס'מישט זיך אויס מיט א אנדערע מנחה, מיט מרחץ כהן משיח און מרחץ נסכים איז פשוט פארוואס, שזו בלילתו עבה, וזו בלילתו רכה, ואין בולע זו מזו. אויב זענען צוויי אנדערע, פשט איז אזוי, אויב ס'זיצן דא צוויי מנחות וואס זענען געמאכט פון א אנדערע consistency און זיי האבן זיך אויסגעמישט, איז דעמאלטס איז עס נישט כשר, פארוואס? ווייל זענען בולע איינס פונעם צווייטן. פשט איז אזוי, ס'איז דא א קרבן דארף האבן א געוויסע amount פון שמן וואס מ'ברענגט, מ'טאר נישט ברענגען מער. און יעצט ווען ער איז בלולתו עבה און ער איז בלולתו רכה, בלולתו רכה מיינט ער האט מער oil, און דער וואס האט ווייניגער oil גייט absorb ן פון דעם וואס האט מער oil, איז דעמאלטס גייט ער גייט זיין ריבוי שמנה, און ממילא איז עס א פראבלעם. תנן התם, דם שנתערב במים, דם וואס האט זיך אויסגעמישט מיט וואסער, אם יש בו מראית דם, אויב ס'זעט נאך אלץ אויס ווי דם, כשר. יא, איז נאך אלץ די דם כשר צו שפריצן. אויב נתערב ביין, אויב ס'האט זיך אויסגעמישט די וויין מיט מיט די בלוט מיט וויין, וואס יעצט קען מען שוין נישט זען, מ'קען עס שוין נישט טעסטן based אויף די געזיכט, איז דעמאלטס רואים אותו כאילו הן מים, דעמאלטס איז מען משער וויפיל וויין איז אריינגעגאנגען דא, און אויב די וויין וואלט געווען וואסער וואלט די וואסער נאך אויסגעזען ווי דם אדער נישט. נתערב בדם בהמה, אויב בדם חיה, איז אויך רואים אותו כאילו הן מים. רבי יהודה אומר, אין דם מבטל דם. אז אויב ס'איז אנדערע דם, אויב ס'איז א מין בשאינו מינו, דעמאלטס גייען מיר גיין מיט דעם סיסטעם. אז מ'גייט זען רואים אותו כאילו הן מים, און אויב דעמאלטס וואלט עס געהאט א מראית דם. די גאנצע גמרא האט מען שוין געזען אין זבחים. אבער רבי יהודה זאגט אז אין דם מבטל דם מיינט אז אויב ס'האט זיך אויסגעמישט מיט אנדערע דם, איז דעמאלטס אפילו איז דא א משהו דם, איז נאך אלץ כשר, ווייל דעמאלטס ווען דם קען מין במינו לא בטל. אמר רבי יוחנן בשני מקרי אחד דרשו, ולקח מדם הפר ומדם השעיר, הדבר ידוע שדמו של פר מרובה מדמו של שעיר. יעדער ווייסט אז דא מער דם אין א פר ווי אין א שעיר. און ממילא איז אויב אזוי הייסט און זיי זענען אויסגעמישט, און בשעת זיי זענען אויסגעמישט רוף איך עס נאך אלץ דם השעיר, פארוואס הייסט ער נאך דם השעיר? לכאורה וואלט ער געדארפט זיין בטל ברוב, און מיט דעם אז ער ווערט נישט בטל ברוב איז ווייל מין במינו לא בטל, און ווייל אין דם מבטל דם, און וועגן דעם אויב דו האסט אפילו א מינימום דם איז ער ווערט ער נישט בטל. ניין ס'איז נישט די זעלבע שיעור, דם פר מרובה משל שעיר, א פר האט טויזנט מאל מער דם ווי א שעיר, און מיט דעם אלעם האט ער נאך א שם דם שעיר, איז וועגן פארוואס וועגן מין במינו לא בטל, איז אויב אזוי. איז אין דם מבטל דם, רבנן סברי מכאן לעולם שאין מבטלים זה את זה. אז איז אזוי, וואס איז די מסקנא דערפון? יא? אונז האמיר בעצם, אונז האמיר לכאורה א אזוי, אונז האמיר א פסוק. אונז האמיר א פסוק, ניין פארקערט, איך האב נישט גוט געלערנט. איז אזוי, רבנן סברי, וואס איך האב געזאגט איז, skip א האלבע מינוט, רבי יהודה סבר מכאן למין מין שאינו בטל, right? פיין. אז מין במינו איז נישט בטל, אזוי זאגט רבי יהודה, אזוי ווי אונז האמיר מסביר געווען. די רבנן זאגן ניין, מכאן לעולם שאין מבטלים זה את זה. אז ס'איז א unique, ס'האט נישט קיין דין אין איסור והיתר, וואס מ'קען ארויסלערנען פון דא אז מין במינו לא בטל, ס'איז א unique דין ביי עפעס גייט ארויף אויף די מזבח אז אז עולין אין מבטלים זה את זה, ס'האט נישט מיט מין במינו, ס'איז צוויי זאכן וואס גייען ארויף אויף די מזבח איז איינער נישט מבטל די אנדערע, אזוי ווי מ'זעט אז ס'הייסט נאך דם השעיר. זאג מיר איך פארשטיי נישט, לויט די רבנן מיט וועלכע רעכט האסטו צו זאגן אזא הלכה? רבנן סברי מכאן לעולם שאין מבטלים זה את זה, דילמא משום דמין במינו. ווער זאגט אז די סיבה איז וועגן עולין שאינו בטל? לכאורה דא קענסטו זאגן אז ס'האט מיט מין במינו. גמרא, אי אשמועינן מין במינו ולא אשמועינן עולין כדקא אמרת. השתא דאשמועינן עולין, אויב די תורה וואלט געזאגט עקסטער מין במינו, הער איך. אבער די תורה זאגט עס דאך דווקא ביי קדשים. פארוואס זאגט ער עס דאך? פארוואס לויט דיך, דו האלטסט אז דא שטייט א דין אז אז מין במינו לא בטל. פארוואס האט די תורה אפגעמאכט עס מגלה צו זיין דווקא ביי קרבנות? על כרחך, ווייל דא איז דא א דין וואס איז limited צו קרבנות. משום דעולין. זאגט די גמרא, ודילמא, עד דאיכא מין במינו ועולין. גמרא קשיא, זי גיט די הערה. רבי יהודה סבר, יא אונז גיימיר גיין די זעלבע זאך פארקערט, רבי יהודה סבר מכאן למין במינו שאינו בטל. גמרא ודילמא משום דעולין, גמרא אי אשמועינן עולין, מין בשאינו מין בשאינו מינו כדקאמרת. ווען די תורה וואלט מגלה געווען די ענין אז מין אז עולין ווערט נישט בטל ביי עפעס וואס איז א מין בשאינו מינו, הער איך, די תורה זאגט אז א מנחה מיט א מיט א כ'ווייס נישט וואס, מיט א מיט א מיט א פלייש מישט זיך אויס, whatever ס'איז, כ'ווייס נישט, טראכט זיי creative, איז ווען דו זאגסט ביי מין בשאינו מינו, ווען ס'מישט זיך אויס אין א ווען ניין, כאילו ווען די תורה וואלט געזאגט אז יא אז אז די יין פון די סוחר און דם פון א קרבן מישט זיך אויס דארט איז עולין לא בטל הער איך, אבער אויב די תורה זאגט איז ביי מין בשאינו מינו איז ביי מין במינו איז איז וועגן ס'איז א ווארט אין מין במינו, זאג מיר וויל מען אדער כמין במינו ועולין קשיא. די בעצם רבי יהודה און רבנן ביידע קוקן אויף די זעלבע פסוק ביידע קוקן אויף די זעלבע מציאות און יעדער נעמט ארויס וואס ער נעמט ארויס איז בעצם די פרעגסט זיי ביידע לכאורה לכאורה פארוואס זאגסטו מין במינו? קיצור די שקלא וטריא איז ממש די זעלבע און די זעלבע קשיא האסטו אויף ביידע אז קען זיין מ'זאל דארפן האבן ביידע דאס איז א גוטע קשיא. beautiful.